Ta sjun Salmos 40. Ya jmulan spasel bi ya sk'an awo'tane, Dios ku'un. Jich ya yal te sjun te Diose. La kak' smuk'ulin ko'tan te Kajwaltik, spisil ko'tan la jmaliy. Jich la yak' tal xchikin ta jtojol, jich la ya'iybon te kawe. Melel la skoltayon lok'el ta mukenal, ma ba la yak'on ta bik'el ta ts'ajel, la yak'on ta libre stukel. La yak' tejk'ajukon ta sba muk'ul ton, tulan la yak' jtejk'an jba. La yak'bon ta ko'tan te yach'il k'ayoj, sk'ayojil yutsilal te Dios ku'untike, te mach'a la yilik te bila k'ot ta pasele. Ay tsobol xiw yo'tanik yu'un, ja' la yipin yo'tanik te Kajwaltike. Binax me yutsil te mach'a ja' ya smuk'ulin yo'tan te Kajwaltike, te ma ja'uk ya sle sjoin te mach'atik toy bae, ni ja'uk ya spasbe yo'tan sok te mach'atik xch'uunejik te lotil diosetike. Kajwal Dios ku'un, mero bayal bitik jelawen yutsil apasoj, ya ana'bon yo'bolil jba sok ayon ta awo'tan. Ma'yuk mach'a pajalat sok, ko'tanuk ya kalbey sk'oplal ta alel te bitik apasoje. Ko'tanuk ya xk'opojon ta yalel, pero ma xju' ku'un sna'el spisil. K'axem jich a te bit'il ya xju' ku'un yalel. Te ja'at ma ja'uk lek awo'tan yu'un milbil amajtan, sok ma xak'an amajtanin sit awal ts'unubil, sok ma xak'an amajtanin te skojtol ya yich' chik'el ni ja'uk chik'bil majtanil swenta stojol mulil. Ja'uk me to la ajambonix jchikin. Ja' yu'un jich la kal: Li' ayon to. Jichnix te bit'il ya yalbon jk'oplal te june. Jichnix te bit'il ya yalbon jk'oplal te june. Dios ku'un, jo'on ya jmulan spasel te bila ya sk'an awo'tane. Kich'oj ta yolil ko'tan te mandal awu'une, xon. La kak'ix ta nopel ta stojol spisil te lum awu'une. Te bila mero stojil ta pasele, ja'at ana'oj ta lek, Kajwal, te ma'yuk bi ora kejchajemon ta k'ope. Ma ba kejchanej yalel sk'oplal te toj o'tanil awu'une. La kalix te jun awo'tan ta jtojol sok te bit'il ya xkoltaywanate. Ma'yuk bi ora mukoj ta ko'tan te xk'uxul awo'tan sok te smelelil ak'op ta stojol te lum awu'un te k'ax bayale. Kajwal, ma me xawak'bon te xk'uxtayel awu'une. Kajwal, ma me xakombon te jk'uxtayel awu'une. Spisiluk me ora ya skoltayon te xk'uxul awo'tan sok te smelelil ya awale. Melel ay bayal bitik amen ya k'ojbon jwokol te ma xju'ix ta ajtayel ku'une. Ja'nix ya spejk'anon te bila amen jpasoje, hasta ma xkilix k'inal yu'un. K'axem jich yipal a te bit'il stsotsil jole, ya xpejk'ajix ko'tan yu'un. Kajwal, wokoluk, la' koltayawon. Kajwal, la' koltayawon ta ora. Ak'a yich'ik k'exlaltesel sok jowtesel te mach'atik ya slebonik jlajele. K'exlaltik sba ak'a sujtuk bael ta spatik te mach'atik ya sk'an ya yuts'inonike. Ak'a lok'uk ta anel skaj xk'exlalik te mach'atik ya slabanonike. Pero spisilik te mach'atik ya sleate, ak'a nojuk ta yo'tanik yutsil k'inal ya'iyik. Te jayeb mach'atik ya sk'anik te kolel awu'une, jich ak'a yalik spisil ora: Mero muk' te Kajwaltike, xiik me. Te jo'on te me'baon te ay jwokol spisil ora, ma me xach'ayon ta awo'tan, Kajwal. Ja'at atukel te ya akoltayon sok te ya awak'on ta libre. Ma me xlajatix Dios ku'un la me ta ora. Ma me xjalajatix Dios ku'un la me ta ora. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.